niki onora añár dhákottu dekó, bidiyo dekó, sóbi dekó. Iín ódde Arkanor zobinor mazé dilam diya. Arkanor zobinor mazé zeéñtte niki fara ókkol furai diyé, héeñtte ocáhailla modot dil diya. Aññí bidiyo no aní. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze durot asó, e durot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyat Muhajir TV channelor torfóttu añí Mistar Anuwar onorár muúntu ar moto bidiyo mazé házir óiyi. Aziya kessú Arkanor zobinor hotá onoráre kessú fura duniyar mazé ekká gorí zanai diyum. Hás gorí onorá dusára báindor hañsé hámaka bidiyo gán share goríba, hámaka share goríba. Tóile mor báiyain onorá bidiyo só, aññí fúna di onorá fúno. Te hon hotá gán hoilé mor báiyain, yar age Arkanor zobinor mazé, Mongdu Busidongor mazé, Mog Tribe loi adde military hókumot tribe loi larái gorónor zoriya tará uggúa politically larái goijjíl de, óttor mazé, en thaimor mazé ziín niki Rohingyar fara ókkol furai di féille, Rohingya maa boinaindóre zulum goijjé, zaga bazaga híndilla furai di féille de, híndilla bidiyo netor mazé onorá deikkó. Tóile Butidong hárir mazé yó de híndilla fara ókkol furai diyóre, híndilla farattú neelai diyóre, híndilla maa boinain baf báiyain oinno farar mazé sáhara loil, oinno farar mazé sáhara loil de hodún ocáhaiyo hodún maa boinain. Te ente ítarattú háibolla no accíl, solibólla no accíl, Mog bagiye, búm manúic zibá théng ókkol haçi giyé goi, híndilla guli háiye híndilla gustó ókkol foóñsi giyé goi, híndilla hodún ocáhaiyi maa boinaindólla onorá alhamdulillah yar age bicí modot goijjó, bicí sódka goijjó. Yíanor cúkuriya adai gorí. Dusára lombor mazé zetará niki híndilla Arkanor zobinor mazé ziín niki ze hodún maa boinain baf báiyain ocáhai fori gil goi. Rasta rasta gúm giyé, eskule eskule gúm giyé, eskulor bíra gúm giyé, héndilla hodún maa boinaindóre onoráre dan goittó, onoráre diyóre ziín niki modot foóñsail. Héndilla modot iín muúntu giyé de zomanar mazé zendilla dile diyó mogor onorá sóiyi goillé goijjó, nasóiyi goillé goijjó, yíanor hotá aññí nohoóir. Muúmor zindigir mazé yóntu Ramzan Córifor mazé héndilla Arkanor zobinor mazé ziín niki ocáhaiyi maa boinain asé, iínolla Ramzan Córifor mazé héndilla bidecóttu baf báiyain de héndilla modot ókkol foóñsat, mogor hás gorí onorá agor nan gorí ki nogoríba, modottú nodibá. Agor nan gorí modot dódde ói tákile muúntu zudi diyó de héçe gollot foijjé de ói tákile onoráttu muúmor zindigir mazé héndilla onoráttu wapes neelai diya óibo de uggúa thaim aibó. Ze thaimot niki Arkanor zobinor mazé net aibó, e thaimor mazé hoói faribá de hondilla Insaniyat Muhajir TV channelor mastor Anuwar hoói de yían sóiyi. Haró hodún thiañ diyó, bidecóttu holák thiañ diyé, femilire ho thiañ dóri dito hoiyé, onorá diyó ho thiañ. Yían hámaka eddille eddin foóibo, yían onorá maásusot rakíba. Buzí faijjó né? Tóile híntu ziín niki ze maa boinain baf báiyain bicí muhajir asé de héçe bótor, ocáhaiya asé de héçe bótor, janat de iman basaibólla ódde híntu kessú kessú Bangladecór refugee kemor mazé aiyé de yíano báfi saiyó. Aiyé de íinore ódde héndilla héçe onorá modot dila. Onorá modot ek femilire ho thiañ dito hoil, onorá ho thiañ diyó. Yíano éçe ódde Bangladecór zobinor mazé foór no. Yíano ódde Bangladecór zobinor mazé manúic ín añárar átor mazé foór goi no. Éçe ocáhaiyi foijjíl, éçe yó ocáhaiyi óigiyoi. Añárar hañsé modot saibólla aiyér no. Fura duniyaittú modot saibólla aiyér no. Te hítara zubanottú hoór no. Ho thiañ diyé de. Fólana zagar uggúa maincé añáráre edún thiañ diyé, fólana uggúa edún thiañ diyé. Tóile manúic íbabe dibolla hodún dil de, yían añára zani no. Onorár izzot óile añár izzot. Arkanor zobinor mazé asó de báiyain, onorár izzot óile añár izzot. Hás gorí Sindhi Furangor zobinor mazé onorá zedún niki onorá ocáhaiyi maa boinaindóre thiañ diyó. Onorá Sindhi Furangor zobinor mazé, aññí uggúa Sindhi Furangor fua. Butidongor Sindhi Furangor uggúa fua. Aññí social mediar mazé así de yían onorá ekká báfa sinta goijjó. Buzí faijjó né? Onorá Sindhi Furangor mazé thiañ hondilla diyó de, haró hondilla diyó de. Yonjongor zobinor mazé haró hondilla diyó de. Fuimanir zobinor mazé haró hondilla diyó de. Iín detail ókkol aái zar goi de yíanolla. Onorá muúmor zindigir mazé, muúntu Ramzan Córifor mazé, héndilla modot foóñsibo de éçe, onorá agor nan gollot nogoijjó. Agor nan zudi gollot goijjó de ói tákile, mogor cúndor nóoibo mamala. Buzí faijjó né? Ki añára insaniyotor ham gorí de ói tákile, añára zodi zani faijjí de ói tákile, añárattú ódde fottí zonor nam dóri óibo, héndilla duniyare hoói diya foribó de, ekkán thaim asé. Hás gorí mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain, ziín niki kalma foijjé de musolman, ziín niki Arkanor zobinor mazé ocahayot ói giyói, iínor modot goittó onora modot foóñsaila. Yíanor babote one fissé onorattú net zodi Arkanor zobinot aiyé de ói tákile fura duniya zani faribá. Kintu kessú kessú manúic Bangladecor zobinot aiyér, itará yó ódde duniyare óite fare netor mazé hoibó de yían rasta aiyér. Yá muúntu ziín niki Romzan Córifor mazé onora modot dibolla, iftari ókkol dibolla, dudor fot ókkol dibolla, ocahayore hái no fare de íbare kessú soilfat dibolla buli ziín niki thiañ foicá onora foóñsor. Mogor ekú mazé dibar cómot mazé onora hoói diba, ziín diba iín bidiyur sáte diba. Bidiyur sáte diba hoilé zibáre dibi, íbare fusár lobi de hondilla, tor nam ki nam, tor bafor nam ki nam, tui Borma hon farar. Tui iín folana zagattú diyé de. Edún sis faiyós né, eén hoiyóre bidiyo goríyóre, áte áte diyóre bidiyo goríyóre, onora dito hoiba. Buijjó né? Uán hoibolla saidde mor báiyain, onora gollot no goijjó, onora gollot goródde ói tákile cúndor no óibo, lasor mazé social midiyar mazé hotágan hoói diya zaibo, hoói diya zadde ói tákile onorar izzot óile añár izzot. Tuáñr niki onora añár dhákuttu dekó, bidiyo dekó, sóbi dekó. Iín ódde Arkanor zobinor mazé dilam diya. Yá bosór óttu beci ói giyói, iín Arkanor zobinor mazé zeéñtte niki fara ókkol furai diyé, héeñtte ocáhailla modot dil diya. Aññí bidiyo no aní, iín bidiyo gorí aññí no aní, keéngorí aníba? Hoódde Arkanor zobinor mazé net nái, Arkanor zobinor mazé net no lage. Onorattú bidiyo mutó gorá hoódde. Bidiyo gorí baade eçé mimori nái, seçé botó mimori asé dé, onora mimorir mazé bidiyo gún dhukaiba. Bangladecor zobinor mazé manúic biyaraimma dabai goittó aiyé. Bangladecor zobinor mazé ocáhaiye háiloni háibe zanar de iman basaibólla aizagói. Ítara bata mimori Bangladecor zobinor mazé ané de. Ar zodi héçe aní no fare de ói tákile, bout báiyaine duk fai, hoctho faiyóre, endilla bidecor mazé zagói de asé de nái? Bidecót zagói, Bengumot zagói, héndilla bái endilla asé mazé mimori begum de ói tákile, ódode bidiyo goríyóre, onora sissún diyó de yían, ze báinde niki diyé, e báinde onora bidiyo gán dahái fariba. Buzí faijjó né mor báiyain? Hítolla, onorattú zodi bidiyo goríyóre zodi endilla sis diyó de ói tákile, onorattú mimori táke de ói tákile, aññí Insaniyot Muhajir TV channel or hañsé onora konthol goríba. Onora mimori aññí aníyum. Onorattú hossá diya no óibo, kessú diya no óibo. Arkanor zobinor mazé ziín niki modot diba, ziín niki onora ocáhaiyore modot diba, hítara modot diba, cót zodi bidiyo goijjó de ói tákile, bidiyo gorí muthé añálla konthol goríba, onora bidiyo iín aññí aní diyum. Onorattú hossá diya no óibo. Hás gorí tuáñra onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.